Naaddaan Iti Trainers Training dagiti community health teams dagiti upland municipalities. Kagenda itoy apanagsanay ti panakanayon ti kapabilidad ti health sector tapno nananay matlaeng ti itutulong da aglalo kadagiti marigrigat alumugar ti upland. Agsubsubli ni Jesse Tapaw para ididetalye. Nagtitipon dagiti amin nga community health teams iti sumagmamano nga upland municipalities iti probinsya ti Ilocos Sur para iti tallong aldaw nga kalusugan pangkalahatan orientation and community health team training sa Jaalad Bar iti Il Akawayan. Gagem dayto a training a magunod ta akino health agenda a universal healthcare wenno iti sigurado a panangipaay iti basic healthcare services kadagiti amin a Pilipino aglalo dagiti indigent families particular iti probinsya ti Ilocos Sur kem dagiti beneficiaries iti pantawid pamilya program. Dagiti participantes ket agdalan iti umno a training tapno maipaayan damit dagiti padada a CHT iti lugar da. Iti umno nga informasyon wenno ubraen no adda dagiti kalugaran da dumawat iti tulong may naig kadagiti salon at da. Amin a local chief executives ken dagiti Center for Health Development ken Regional Health Office iti Department of Health iti nagkaykaysa tapno maisuro kadagiti participantes dagiti rumbeng nga ubraen da kas kuma iti organization orientation ken mobilization iti CHT panang monitor ken panang validate iti CHT reports nga maisubmitar kadagiti CHD ken RHU babaen kadagiti local health offices ken dagiti dadumapay a necessary assistance tapno masigurado iti nabalaygi nga implementasyon iti KP CHT mobilization. Namnamain dagiti trainers nga babaen iti daytoy ket maipayam dan ito usto ken nasaya at aserbisyo dagiti amin nga agkasapulan nang nangruna dagiti indigent people. Para iti telejaryo Ilocos, si Kamsatyo, Jessie May Tapaw.